ta gaymei lou thuan. Asei Khrista Jisu rui theihmei ta ngamna ringcthau dat kamei tuang reyliangmei hapta tuang tingmik khou Bethsaida Ministry ruina Ravguangc tuang latkaeng duinana lwmloumei nunc guay le twna makum cham dat khang, share sw cham dat khang kaganv gaymei loumei khang ta Ravguangc zanc khou thuanc kumei ndauh e. Kumna asei lou thuan lwmloumei nunc guay kabam baih baih thangc, phuamling baih baih thangc, state baih baih thangc aniu lungc bam khwan sini Ravguangc tuang latkaeng hei duina mi tuang lat bam khou ruina makum cham khou twna chamdalouna guang tuang the. Kumna mi tuang pary asei aniu rui zauc cham nimei hei Bumaengh Thay Chakiu, Fruit of the Holy Spirit twmei lam tei aniu king cham khang the. Thow kumna mi tuang lam hei kingna bammei ramei thei pary swna rana guangmei ni nai bam kan e. Kumna aniu guay ruina mi tuang pary hei kingna bammei khatni rana guangmei nunc guay rui kabaanc thukna thei ranv khang e twmei hei lwm gay e. Kumna akai tuang lat khou swna apui lat khou ruina aniu zauc cham khou, Galatians chapter 5 verses 22 and 23. Galatimei tu e kai lat khou, Galatimei, Galatian 5 tuang 22 le 23 khou tei kumna nai. Meic guayna Bible simei kathuic kumna hei pat cham nuh e, pa khou. Kathek 22 khou, tiki Bumaengh tuang thay thu, nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei, kheng thaymei, nzian thaymei, gaymei, lwmnuhmei, lungning niamhmei, khatni kapumc siamriakmei hei hei e. Mi kumhmei ta hei nuh makmei riakdanv mak ge. Mi Ravguangc tuang latkaeng the. Mi tuang thanmei Ravguangc tuang latkaeng hei aniu makum thau mak mu khou meic guayna pary kingna bammei guay ruina chingayna ni pi bam kailou pu, Ravguangc khou dina pumtan nei khou kalum khou. Ringc bam khwanmei, ringc bammei khatni ringc bam punimei, mbaanv tingpuk kandih dapmei, thouloumeipu aniu ringc bam kaipouc Poubauhmei Jisu nang ta thuanc ku the. Asei tuang tingmik khat khou na Ravguangc nang ruina pary ta theihmei ta ngamna ringcthau kamei tuang tingmik khat khou lwmloumei, nang khou lwmloumei maansei azuh rui nang tuang dinhmei tuang latkaeng tei makum khang, kathai khang, kadau khang, ntow cham khang bammei ganv khou suanmei rui na ai rui na nang tuang latkaeng dinc khang khou chamdana bammei khuay Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan paan khuay dinc ngam, sa ngam, suan ngam khang pumtan tiilou twna khou kaneimei tuang the. Kumna mi ganv hei Ravguangc duina mi ganv hei lou bam khou sini suaihiam khang ganv ti swlou khang Jisu zanc khou nei the. Amen. Kumna asei aniu rui na pary dang Bumaengh Thay Chakiu lam khou hei aniu kumna kakhan bam nuh e. Thow kumna rui na mi tuang pary hei pa tow lana kaba thay bammei, thow kumna rui na mi tuang pary kasiam lana meic nunc khou dincna bammei, thow kumna rui kingtow laki kaba thay tang chakna bammei, thow kumna rui kingtow zatna bammei maansei kazanc tang bam khwan thena ni ning e. Kumna Bumaengh Thay Chakiu twmei hei Galatimei, Galatians chapter 5 tuang 22 le 23 khou aniu how e. Mi tuang puat bam khou naimei hei chakiu, Bumaengh Thay Chakiu naimei khou hei kalang kathumh nai khou nai. Reymei kathumh tei thow khang thay khang, kaneimei kathumh tei thu tabui ta khang, khamhmei kathumh tei tabui khang twmei dam khou sei duina na zauc cham ni tuang the. Kumna aniu pikuan piru taanvmei ramei thei phuling phulu tha keymei lingkeymei nunc guay kumna thay bam khwan e. Twmei thu, tingthay bang lingkeymeipu tei kathay nthai thei lingkeymeipu khang ni tingthay bang khang ni cho. Mi tei lingkeymeipu kakaipouc rui na mi tuang tingthay tei tu khang the. Mbaanv pumc rui kakhanhmei thaymei aniu rui na lungctowmei taanc patmei thu. Tiki asei mi tuang Ravguangc tuang latkaeng khou aniu guay zauc chapmei ganv khou thu, mi tuang kalang kathumh, Bumaengh Thay Chakiu hei kathumh, kathumh, kathumh hei kalang kathumh hei palou e. Mi kiu reymei tuang kathumh khou nzianmei, neihlamei khatni nchuzaenghmei mi kathumh hei Ravguangc rui lwmloumei nunc guay khang puan thanmei, Khrista le twna guat swna bammei, Khrista le twna lungchamna bammei, maniatna bammei nunc guay khang mi tuang tingthay hei nthai khang nuhlou tuang e. Mi hei bearing for oneself, lwmloumeipu akhat rui na mi na kakhang swna nthai khang Ravguangc nuhlou tuang e. Mi tuang Bumaengh Thay Chakiu pang khou reymei kathumh tei, the first three fruits are inward state. Aniu tuang lungning khou, aniu guay pumc kahak khou aniu rana khang nthai khang tiilou tuang tingthay e. Mi khou hei reymei khou nzianmei twna how e. Mi tuang nzianmei twna naimei kiu, tukumhmei thiak khou sini guay nzianmei tuang kumhmei ta tei nzianmei twna sa tuang. New Testament tuang latkaeng hei, New Testament tuang book kha na ding than hei Greekmei lat khou hylou e. Greekmei tuang latkaeng khou nzianmei twmei hei kanei kathumh padeih nai e. Kumna Ravguangc ramzian ta hei agape twna nai khwan e. Kumna mi tuang hei nzianmei twna reymei tuang bumaengh thei chakiu pang khou kathumhmei khou reymei hei nzianmei twna sa e. Mi kiu tabui cho, reymei John 4 tuang 8 khou aniu rui how e, God is love. Ravguangc hei nzianmei e tw e. Ravguangc tuang nzianmei kiu thu, Ravguangc rui maansei na ta nzianloumei, mbaanv ta nzianloumei kiu tabui ta cho. Mi tuang Ravguangc tuang ramzian tei lwmloumei kakhou lwmloumei nang ai aniu guay khou thay rap bam khang reymei khou salou e. Mi kiu thu self sacrificial love. Ravguangc khang kat gut pri ruina katmei tuang panty, lungcmei tuang panty khang nzianmei ta tei reymei thay swna tiilou e. Mi hei aniu rana khang selfish, akhang na keng khang twmei ram lungna makmei, Ravguangc khou ni ai kat bana kat ta nzianna lungc the twmei khou aniu lu khang e. Mi tuang ndanvna aniu guay rui zauc khou tu thei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina mbaanv khou guangmei tuang pri hei John 3:16, John 3 tuang 16 khou aniu guay how e. Ravguangc ruina mbaanv ta hei di kamna khang nzianmei zaeng khou ruina kanac pou akhat nam thau guanglou the. Thow puni kakhou lwmmei kamei tei thei damna ringcsuangmei panty laa tow puni twna sa e. Kummei tuang mi tuang panty kiu, Ravguangc hei nzianmei e tw Ravguangc ramzian khou thu kapumc kahak kat patmei, kanac pou katnamei ta mbaanv khou ndiu guangmei mi tuang ramzian tei Pu Ravguangc ruina kanac pou ta ndiu guangmei tei how e. Mi ramzian tei puan than lunghlaic kamei kaguay khang hei bumaengh thei chakiu pang khou reymei swna nang khou nai nina de. Tabui tabui tuang lulung khou nang lungc bam pu sini, bumaengh thei chakiu khou reymei tei nzianmei tei nai nina de tu e. Mi ramzian kiu aniu ruina how damei hei Matthew 22 tuang 37 khou sa e. Khoutei Ravguangc tuang latdanv, latdanv aruh pang khou reyliangmei khatni daicliangmei khou tabui cho twmei ganv khou, nang nang Ravguangc ta nang lung kapumc rui, nang duc kapumc rui, nang pumtan kapumc rui nzian nina de tu e. Mi hei daicliangmei reyliangmei latdanv the. Mi ramzian kiu aniu khou nai bam tho tu e. Ravguangc ramzian hei self sacrificial love hei. Kumna nang rana nang pumc ta nzianmei kum nang kai gay ta ni nzian nina de twna latdanv kaneimei khou nai ta khwan e. Kumna nzianmei twmei hei reymei tuang tingthay, lwmloumei nunc, puan than kamei nunc rui thay bam nimei thu nzianmei twmei taw samei tuang ramzian hei agape love twmei aniu nai bam khang the. Kaneimei khou joy, zaenggaymei twmei hei, neihlamei twmei sa e, zaenggaymei twmei hei kumna sa e. Mi hei the Spirit control believers mentally. Lwmloumeipu tuang lungning chwn kaguayna khou Bumaengh Nthanmei lwmluainamei tuang panty khou lungmei ta hei kumna how khwan e. Mi hei tabui tabui tuang lulung khou pa bam pu sini, lungning khou neihlamei, ryanramei tuang bam pu sini, akhang datlamei bam, akhang riatlamei bam, Ravguangc rui nuhloumei tuang chuzaenghmei, Bumaengh Nthanmei rui lwmluainamei tuang chuzaenghmei tei, akhatni Bumaengh Nthanmei lwmluainamei tuang zaenggaymei tei aniu khou nai tan tan bam puni tu e. Mi kiu thow khou nai cho twmei ganv khou, lwmloumeipu, lwmloumeipui, Ravguangc nac khat swmei, kalingmei Ravguangc nac khat swmei puan than lunghlaic kamei guay khou mi tuang neihlamei twmei hei nai bam khang the, zaenggaymei twmei hei nai bam ni nai twmei hei kaneimei tuang the. Kathumhmei khou, aniu rui zauc damei ganv khou mi hei neihla zaenggaymei twna samei khou Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e, ai rui tii kamei tuang zaenggaymei, ai rui tiilou kamei tuang neihlamei ti thu, nang khou rui kan kat swna pat ngam mak khe twna John 15 tuang 11 khou kumna how khwan e. It is not depend on the circumstances. Aniu guay khou ryanra katuangmei guangmei ganv khou tabui tabui tuang ganv guang bam pu sini, mi tei akhou thu mi tei mak khe twmei ramh mak ge twmei how e. But tiki, rest in God's security control. Bumaengh Nthanmei ruina khatni Ravguangc rui lwmluai lwm bangc khou ta aniu khou mi tei nai bam rap ni the twmei how e. Mi hei aniu guay rui how damei Romans chapter 8 tuang verse 28 khou kumna how e. Ramh kaguayna hei Ravguangc ta nzianmei nunc guay khang thu gay tuang rana neihla twna rana de twna how e. Heikummei zaeng khou na Bumaengh tuang, Bumaengh thei chakiu pang khou reymei kathumh pang khou kaneimei tei neihlamei, meic zaenggaymei twmei e. Kathumhmei khou reymei, Bumaengh thei chakiu pang khou reymei kathumh tuang khou nkhamhmei tei peace, nchuzaenghmei na sa e. Mi khou tabui tuang chuzaenghmei ta cho? Poubauhmei Jisu Khrista rui theihmei ta kamna ringcthau ta kamei nunc, kaziap nunc guay ruina, Jihudimei guay ruina, Poubauhmei Jisu Khrista ta thaengluailou tina kaniw ping kadunna kathei laymei guay ta rey riu bammei ganv khou, upper room khou, kau kai khat khou, kaikham bang din lana, bang thing lana, pingna kalumna kadunna bammei ganv khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kaniw pang khou lian lana, sarei liang kamei, ringcthau kamei tan sarei liang kamei la khe, peace be unto you tw e. Nangniw khou chuzaenghmei nai diu na sa e. Mi tuang chuzaengh khou tabui ta cho, Greek lat khou eirene na sa e, chuzaenghmei tw e. Mi tuang lungning chuzaenghmei nai kandiu twmei tei, meic baihmei khang mi tuang tingthay khang thay khang e. Akhou chuzaenghmei naina bam khang, tabui tabui tuang panty lulu khou bam bam pu sini, chuzaenghmei tei aniu khou nthay, Bumaengh Nthanmei tuang, tiiloumei tuang tingthay sa kiu pang khou kathumh reymei ta aniu rana khang thay bam rey khang the twni. Kumna mi tuang reymei kathumh hei, nzianmei, neihlamei, akhatni chuzaenghmei hei meic baihmei khang thay khang mak ge, aniu rana khang lwmloumei nunc guay rui na, kara karana khang thay bam khang e twmei hei reyliangmei kahow e. Kumna, kaneimei khou, taw thu Bumaengh Nthan sa kiu pang khou kathumhmei tu rui na aniu rana khang thay khang e, kaneimei khou aniu khou rui zauc dat khang hei, taw kaneimei tuang thay aniu zauc datmei kiu, tukumna how bo twmei ganv khou, the second three fruits bearing for others, meic baihmei khang thay khang the tuang thay hei sa datmei thu. Mi khou tabui tei, akhaeng saengmei, twna khou nai, nzianlou thaymei, akhatni gaymei, mi kathumh hei thu, to bear for others, meic baihmei khang thay khang the tw e. Kummei thu Bumaengh Nthan sa kiu tiiloumei pang khou, reymei kathumh tei aniu rana khang, puanthat lwmlai kamei guay kara rana khang thay khang. Kaneimei kathumh na tu rui na, meic baihmei khang thay khang. Kumna kathumhmei khamhmei naimei tu rui na, Ravguangc khang thay khang. Mi kalang kathumh baina nai tuang the. Tiki aniu guay pang khou, Christian swna bammei maansei azuh rui na, Ravguangc khang thay nimei ni aniu khang thaymei khang chaklou, meic baihmei khang thay nimei ni akhang thay khang chaklou twna how e. Tiki Ravguangc tuang latkaeng khou, aniu rui na, nkunna, ramei thei, kupna aniu kathaymei ganv khou thu, mi hei kalang kalang sang thay khang kage nai twmei how pa re. Kumzaeng kaneimei tuang tingthay kathumh naimei kiu tabui tei cho twmei zauc khou, mi hei akhaeng saengmei twna nai e. Akhaeng saengmei twmei hei, patience is the quality of forbearance under provocation. Tabui tabui tuang lulung khou aniu guay ta lungpung tang nuang khang, kathow karang guangmei ganv khou tei, meic ganv khat rui kathow karang guangmei ganv tei akhaeng saengmei, akhaenglou ngammei, akhaeng saengmei twmei hei, arana khang nthaymei ram mak ge. Ganv khat khang meic baihmei khang, meic baihmei rui howmei nang Bumaengh Nthan sa kiu tei kakhou nai ding the twmei tei, Christian na khat swmei tuang gaylwn tei kakhou nai the twmei tei how khang aniu mi kan thay twmei kiu la e. Kumzaeng khou mi tuang thay hei aniu rui how e. Kaneimei Corinthian 6 tuang 6 khou tei khatni Colossian 1 tuang 11 le 3 tuang 12 khou tei pai tei how e. Mi thu tabui tei cho, it is entertain of no thoughts of retaliation, even treating you wrong, tw the. Mei kiu thu akhaeng saengmei naimei twmei hei, nang ta meic ganv khat rui na, laanmei khou, nang ta zay key lana, laanmei khou nang ta tii keylouna bammei ganv khou tei, ramei tabui akhat khou nang ta lungpuang karang bammei ganv khou tei, nang rui mi khou tei akhaeng saengmei nailou lana, khum khang dat khang, khoutei, simei ta namei khang tei simei ta na khang kakhan pat mak laki, mi tei akhaeng saeng keylouna kuak lana lung tei Bumaengh Nthan sa kiu khou, kathumh khou how e. Kumna taw thu kaneimei tuang Bumaengh Nthan sa kiu pang khou kathumh tei aniu khang thay khang e, meic baihmei khang thay nimei tuang kaneimei khou tei reymei khou thu akhaeng saengmei the. Akhaeng saeng the ta aniu sa bammei khou tabui ta cho, meic ganv khat rui na aniu guay ta simei tan bam khou mi ta tei retaliation, gay makmei tamei khang tei gay makmei khang na mak khang, kumna akhaeng saeng keyloumei ta tei meic baihmei khang thay tuang the twmei how e. Kaneimei khou, nzianlou thaymei tu e. Nzianlou thaymei twmei hei kindness khou hei, Christotes twna sa e Greekmei lat khou. Mi hei benevolence in action such as God demonstrate toward man. Mi tuang nzianlou thaymei twmei hei, Ravguangc ramzian, maansei pa khou kei bam khwanmei ta hei, kamei rui na karamzian tei lialou lana, kanac mpouh khat nam ta ndiu guanglou the twna samei. Aniu khou rui Bible khou how e, Romans chapter 5 tuang verse 8 khou, aniu rui pamei swna bammei ganv khou tei, while we were yet sinner, tw the, God sent His Son by demonstrating His love. Ravguangc rui karamzian tei hei e twmei, karam gay tei hei e twmei, lialou lana kanac mpouh ta aniu khang thau guang lana theilou the tu e. Mi ramzian kahak ta kindness, nzianloumei ta, nzianlou thaymei ta aniu khang nai thau tu e. Nzianlou thaymei twmei hei kadaw reymei khou nzianmei twna mak ge. Mi hei action and deed, taanv swna taanc patmei, latsa khatni taanv swna taanc patmei ta hei, mi khou kindness, nzianlou thaymei ta sa e. Mi kiu thow khang thay khang cho tw thei, meic baihmei khang thayloumei, nzianlou thaymei twmei, meic ganv khat khang swthui swma lakna bammei khang nzianlou thaymei, Ravguangc ramzian tei nai lameipu rui na nzianlou thaymei hei sa tuang e twmei hei mi tuang latkaeng khou how e. Mi tuang khou tabui mak ganv khou ni sw ni cho, a Christian should display the same virtue. Christianmei khou rui mi tuang gun ga ta naina bam khang the twmei hei kaneimei Korinth 6 tuang 6 khou how e. Kumna khamhmei khou goodness, gaymei twna sa e. Mi kiu bumaengh thei chakiu pang khou taw thu charukmei the. Mi kiu gaymei twna samei kiu, mipu mo, mipui mo, meic gay ni, meic sei gay rap the, ravchaptatmei pu sei gay rapmei the twna samei kiu chakumh ganv khou aniu rui karam lung ta tei thay pat tu naina cho, because of his goodness, karam gay tei maansei gay twmei khou kakhangna gaymei nai di. Meic baihmei khang thu si tuang, meic baihmei khang thu si dei simei pu pui sw bam khwan e, tiki kakhang thu hei gay the twna bammei nai. Tiki mi tuang bumaengh thei chakiu pang khou kathumhmei khou, taw kanei khou charuk khou aniu zauc damei ganv khou mei thu goodness, gaymei twmei hei both solid action, reaching others to do good, even it is not deserved. Mi tei talou rap twna gahak makmei bam khou bam puni, talou rap nimei tuang, gaymei ta nimei tuang, patmei tuang how e. Mi tuang pri dang khou hei gaymei tamei tuang pri, kaganv khat khou kamei tuang akhou experience lou kamei tuang pri akhat ni ai raclou ni. Kaganv akhat khou hei aniu taanv taanc chammeipu ministry khou bammei college founder pu rui na ata town ta khou twna kaw the. Katuang gari tei kasiamhlou bamna nang tuang gari khou ta tho twna tat the. Khoutei katuang gari khou ai tuangna key the. Khou rui traffic jam swna tat bam ta kumei the, chaeng thiam the. Khoutei tang chaeng sam tat khou twna gari tei thow katumhmei na, thow ranvmei na thow keymei ganv khou, anei rui na sai chumna parey tiki, auto, tempo puat phungmei auto rui na gari tuang headlight tei dian kasilou the. Dian kasiloumei ganv khou mi tuang headlight dian kasiloumei tei thaeng kalatna na bam tuang the. Mi ganv khou tei oja pu ti le anei hei gari khou rui kachat key lana, dian kasiloumei tuang auto tempo kaipouc le ariu the. Mi ganv khou tei kamei kadun the, ping the. Taw thu tukumhmei la sa puni bo. Ai rui dungc chammei oja pu tei, Nagamese thay la makmei thu, thay sui la makmei thu, lat sa kani thay mak nui rimna ding bam khwan the. Kum khou mi na tw rui sa the, o kasi the, kum khou tu, nang nei lan the tw thau the, taw thu false allegation. Khoutei anei rui sa the, anei rui ni mi luan patmei ganv khou hei nang rui na chaeng sai lan na dian kasilou tuang the, kum khou tu. Lungpuam the khou hei. Mi ta tei bai bam tei ni gaeng ni tuang ni ma. Kummei thu tabui kakhan khou tu, sw khou tu. Mi headlight ta, gari tuang headlight sw kasiloumei zaeng khou nang kasiam ta tho. Mi ganv khou mi pu tw sa, kasiam mak the. Kumna mi kasiammei thu, super glue, sellotape tape rui nap e the nuh kani di, kai mak khe twna mei sa the. Kum tu mi khou naplou thu nuh the. Twmei ganv khou, kumna sellotape tape khou lu khang, super glue khou lu khang ha, anei 50-50 thau khou tu the pu tu a. Mi khou hei, meic lung pum tha the, oja pu ti kalung kummei tu bo khou than the. Mi tu kasiloumei khou kasiam khang hei, anei 50-50 thau khou tu e. Kumna super glue man khou zu cho te, lupa ru tu tuang, lupa pungu pungu thau khou tu tuang e. Gay the, thau pat the. Nduang guang the. Kachai bungc daeng thu nduang guangmei ganv khou kachai bungc kalung pam the. Meic kai gari ta nang daeng kasilouna super glue rui nap nuh di bo, na kachai bungc na kalung pam na kakaina the bai ru swna kaphi kei guat the, ndu lu kan the. Kumna anei khang gari tuang headlight kathan tei luna dualou the. Kachai bungc rui sa e, oja le, lan the. Kachai bungc le lan the. Akaina tu ni ku tho. Akaina ram thay la mana the. Twna mi gari tei kasiamlou tu khwan the. Mi khou tei anei na sa mak khe, gay the nang na kasiamlou the gay the ki, kathan lu mak si mi na ti sina dualou the khang khou kaimei ti tuang e. Twmei khou nang kummei taanv taanvmei dai. Pu tei than the. Nang gari kaipouc, ai rui sa ai gari kaipouc le. Lwm mak khe kamei hei. Oja pu bandaimei pu tei gari kaipouc the tuang the. Mi pu khou guang damei ganv khou kumna kamei sa puni bo. Gari kathan lulou tu ti tu. Aniu bam khou thiak swna, Nagaland khou thiak swna, gari kathan lulou tu kai thu lu ngam mak tuang tu kum tu. E nang rui gari headlight kathan tiiloumei nuh the twna samei ganv khou nang kummei taanv taanvmei cho. Ai Ravguangc taanv taanvmei. Bible College tuang oja e. Kamei rui Bible College tuang founder the twna samei ganv khou, o, asei di hei, heikummei tuang gari daeng kasiloumei ganv khou kuakloumei ha, thaymei ha, kasiamlou thi nuh the twmei ha, kum zaeng khou neilana nang khang headlight kathan lulou tuang e ta sa e. Khoutei meipu khou tei gaychamv dinc khang, Founder pu khou ta gaychamv dinc kaganv ai ti the. Khoutei kumna minute 5 aruh kha ra kan the. Mi khoutei katang khou ni mipu ta sa e, nang tuang gari kasi ni kasiam nduang bam ro, ai kasiamlou puni, sa kasiamlou puni na mipu ta sa e. Kumna mi tuang pari dang khou atuang panty khou lungc ariu kummei goodness, gaymei twmei kiu. Aniu rui lulung na lungclian bam bammei bumaengh thei chakiu bang khou, nchungmei khou kathumhmei naimei hei meic baihmei khang thei nai twmei hei. Hei tei aniu proof aniu panty khou tiimei ta the. Thow kumna kakhang gay tuang, kakai kaikhunc khou gay tuang, kapaeng na maansei guay khang si tuang. Thow kumna kakai kaikhunc khou maansei si tuang, kapaeng khou gay tuang. Mi kiu bumaengh thei chakiu bang khou gaymei twmei thei kamei thaymei tei cho kum aniu chak nuh e. Kumna nkhamhmei kathumh tei kumna zauc khou, nkhamhmei kathumh naimei thow khang thay khang. Mi tuang nkhamhmei kathumh bumaengh thei chakiu bang khou reymei kathumh kathumh hei kanei charuk ta kan the. Tau tuang nkhamhmei kathumh naimei khou hei thow khang thay khang cho twmei aniu zauc khou, faithfulness, lwmnuhmei twna sa e. Pistis twmei hei is a quality which render a person trustworthy or reliable like a faithful servant. Mi tuang pari khou hei lwmnuhmei twmei khou thow khang thay khang cho, Ravguangc mikpheng khou lwmnuhmei akhat sw khang. Ravguangc tuang mikzuat khou, maansei tuang mikpheng khou, meic na thu, mipu thu, mipui thu, Khrista khou puan than kamei, nthiammei khou puni, gaymei khou puni, lwmnuhmei di the twmei ta Ravguangc tuang mikpheng khou lwmnuhmei akhat swna nthai tho tu e, mi tuang thay ha. Nkhamhmei kathumh khou Ravguangc khang thay khang ni tuang e. Thow kumna maansei panty khou thu lwmnuhmei the tu the, Ravguangc tuang mikpheng khou thu lwmnuhmei sw makmei maansei azuh nai bam kan e. Heikum zaeng khou Ravguangc rui saloumei thu, bumaengh thei chakiu hei reymei ti kathumh ti thu nang rana khang thay khang de. Kaneimei kathumh ti thu meic baihmei khang nang ram Ravguangc ram gay kiu bumaengh khang thei chakiu tuang ram gay khou thay khang the. Nkhamhmei kathumh ti thu Ravguangc rui ai pialou the. Puan than lunghlaic kamei ni khou kamei kachang swna mikzuat khou lwmnuhmei sw the twmei tei nthai tho tu e. Kaneimei khou gentleness, lungniamhmei twna akai la khou nai. Tukumhmei ta tei lungniamhmei twna sa tuang, thow khang lungniamh bam tuang. Gentleness mi ta tei praotes na sa e, makes a person who is submissive to God's work. Ravguangc tuang taanv khou niamh keyna kat gut pri ruina bammei hei Ravguangc khang thay khang de, maansei khang thay khang e. Maansei ruina tabui ritmei, Ravguangc tuang hymdaihmei lou pu khou ta bammei khou hei taanv ngam khang kazi makmei, taanv khang kungmei tuang taanv tei tiiguloumei ganv khou, taanv responsibility thow tiiloumei ganv khou, Ravguangc khang si sing sina niamh keyna kat gut pri ruina kamei rui lwmluai lumei lungc khou tat gutmei tuang thay ta gentleness swna khou kha sa e. Mi kiu nai kani thu Ravguangc khang kat gut pri ruina lungc kani ti thu, Ravguangc tuang taanv khou ryanramei, lakmei makna taanv ngam mani tu e. Kummei zaeng khou bumaengh tuang thei chakiu bang khou nkhamhmei kathumh bang khou kaneimei tei khou Ravguangc khang kat gutmei Ravguangc khang thay khang tu e. Nkhamhmei khou self control, pum sinriapmei tu e. Enkrateia twna sa e mi la hei. Mi hei tukumhmei ta sa tuang cho, karana kapumc sinriapmei. Kapumc sinriapmei kiu aniu Bible khou sa thei pumc sinriapmei tuang pari azuh how e. Mi khou karana kakhang kapumc sinriap bam khou kakhang gengmei nai twna cho, ramdimei baihmei khang gengmei nai twna cho, rammei ta Ravguangc ruina kuloumei twna cho. Aniu rui chakmei ganv khou, Bible khou, latding guang ganv khou, Old Testament ganv khou kapumc sinriapmei chabuan panty mpeyna aniu ariu kan e. Mi kaniw guay tuang kandih tuang ram gay tuang teirou pum rui kahawmei guay tei kaniw rui ganv patlana karana kapumc sinriapmei Ravguangc tuang hym khang nungc kamei maansei guay tuang panty kiu chakmei ganv khou karana tuang pumtan khou cho, kum gay, Ravguangc tuang pumtan paan rui, Ravguangc rui lwmluai nimei paan rui, Ravguangc tuang ngamv paan rui, mi ta karana taanv ngam makmei tuang taanv tei kapumc sinriapmei tuang taanv ta nei twmei how e. Kum zaeng khou sei mi tuang pari danv na khou dui nina zauc cham nimei thu bumaengh thei chakiu ta aniu rui how bammei, bumaengh thei chakiu ta aniu rui sa bammei kiu thow khang thay khang, thow rui thay khang, tukumhmei ganv khang thay khang twmei sa ni ganv khou hei reymei kathumh ta aniu rana khang thay khang e. Kaneimei kathumh nai damei tu ruina meic baihmei khang Khrista ram gay tei nthayna, Khrista ram gay tei lunglianna bam khang e. Nkhamhmei khou mi kanei kathumhmei charuk naimei khou tei, reymei charuk naimei khou tinthui khang thu Ravguangc khang kathumh thu thay khang e tuang e. Mi kathumh bumaengh tuang, bumaengh thei chakiu twmei Galatians chapter 5 verse 22 and 23 khou naimei hei kalang kathumh thay nimei khou hei aniu rui nthanna thay e tui thu Ravguangc tuang bumaengh tuang than, bumaengh thanmei tuang tingthay kiu ni khou thay bammei khou lung kani thu Khrista ram gay tei Mi tuang zing bammei tuang paap rui na padikna bammei tuang kandih khou hei Ravguangc ram gay khou hei twmei Bumaengh Nthanmei thaymei kiu, maansei khang thaymei, akhang thaymei, Ravguangc khang thaymei khou ntun tuna meic nunc na howmei gang tan chik twna hei ding e twmei thay tuang e twmei lwm e. Kum zaeng mi tuang pring kingloumei maansei kaguayna khang chuzaenghmei Ravguangc tuang siam naimei sw tho, meic guayna thu tun khou the. Amen.